Vamos para Santiago City. No se sabe, es una sorpresa que hay en el camino. Así que vamos allá, vamos allá, Vamos allá, vamos allá. El último y en la moto más poderosa de... No, pero Dios. Ey, cálmate. Nos fuimos. Soto llegó ya. Creo que viene. Ah, viene ahí, vámonos. Sí, viene. Vámonos, que antes que Soto llegue. ¿Qué quiere salir en el video? Que Soto quiere salir en el video, pero tú dices.
Locutor Racing, el hombre de los 120 kilómetros por hora. Sí, aquí el Locutor Racing reportándose para denunciar en este verdadero grupo de Superbike Jarabacoa. Estamos en Santiago, miren lo que estamos. El monumento de Santiago City para presentar al Soto y Cuichuete. ¿Qué va a decir un anuncio? Es para informarle que el viaje va a ser programado para el último fin de semana de este mes. El viaje de San José de Ocoa. Dilo como un hombre ahora. Ese es uno. Luego de ese viaje tenemos uno programado para Cabarete y después de ese vamos para Sajoma. Sajoma, dijo Sajoma. Ay, Estamos grabando, la patrulla allá atrás, güey, y ellos grabando allá. Mira para atrás, güey, está en rojo. Allá van, agárrenlo.